Hello, baengh orn ndorm. Baeqc mbuo doqc sou mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih doqc taux naaiv Da'yietv Saa^mu^en Sou 30 zaang. Ninh hoqc dauh nor, wuov mbuo cuotv hnangv nor mi'aqv duqv nyei, mv baac eix zanc mv kang ninh mbuo ginv cuotv gorngv Ndaawitv mietc Aa^maa^le^kai hnangv nor ninh hoqc dauh. Yiem naaiv ga'ndiev gorngv taux Ndaawitv caux jienv ninh nyei baeng se maaih 600 baeng caux ninh cuotv wuov I^saa^laa^en Deic-Bung weic biaux Saulo hungh diex. Ninh cuotv mingh taux Fi^li^saa^tin Deic-Bung, mingh yiem zuqc Nqaatc wuov deix dorngx. Aengx wuov dauh hungh diex benx Fi^li^saa^tin Janx heuc Aa^ki^aa. Se Ndaawitv tov norm dorngx dauh bun ninh nyei guanh yiem, se dauh hungh diex paaiv norm dorngx heuc Nzikv^lakv. Nzikv^lakv yiem naaic. Mv baac jiez gorn diqv dien ganh mv deix dorngx nor, ndaangc wuov naaiv Fi^li^saa^tin Janx daaih diuc jienv baeng mingh mborqv Saulo, Yu^ndaa Deic-Bung, I^saa^laa^en Deic-Bung aqv. Ndaawitv yaac biaux cuotv Yu^ndaa, I^saa^laa^en Deic-Bung mi'aqv. Yaac doix jienv dauh hungh diex, yaac benx dauh hungh diex dongh wuov Ndaawitv biaux mingh ziouc wuov. Hnoi mbuo jangx duqv mbuo gorngv jiex daaih nor se dauh hungh diex bungx hnyouv Ndaawitv, sienx hnyouv Ndaawitv, weic zuqc Ndaawitv caux ninh yiem, Ndaawitv zoux hnyouv yaac bingx jienv deix ninh nyei, yaac Tin-Hungh tengx jienv bingx. Ninh zoux jauv mv yaauc nyei jauv yaac Tin-Hungh bingx jienv liuz wuov hungh diex Aa^ki^aa se yaac mv hiuv. Ndongc wuov se mv deix njaaux se mv zeiz gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux nor. Mv baac wuov Ging-Sou Yesu njaaux gorngv mbuo yiem win-wangv mbu'ndongx mbuo daaih zuqc ndongc wuov guai nyei caux yiem duqv jiex jouh. Naaiv se mv zeiz ndongc wuov ninh zoux longx bun Ndaawitv nyei, mv baac ninh mbuo yiem lingh wuonh daaih benx win-wangv weic zuqc ninh mbuo benx ganh nyungc zaangc ganh nyungc zien, ganh zaangc nyungc Tin-Hungh. Ndaawitv mingh naaic se mv zeiz mingh yietc liuz, se biaux ninh win-wangv Saulo daix ninh wuov, biaux ninh hungh diex, daix ninh domh la'benv hnangv. Ninh domh la'benv dongh daix ninh dauh ninh biaux se biaux weic biaux maengc dangh hnangv. Liuz ih zanc se daaih ninh biaux yaac mv zeiz sueih youh nyei biaux, ninh biaux se mv noic horh. Aengx mv zeiz bun cing gorngv mbuo yiem seix zaangc ziouc maaih deix hnyouv ziouc biaux se mv zeiz oc. Naaiv mbuo haih bieqc dorngc hnyouv nyei, dorh daaih longc mingh div naaic dengv mbuo biaux mv zeiz. Mbuo doqc longx nyei liuz mbuo cingx daaih longc Ging-Sou duqv mingh longc mv dorngc. Liuz nor se daaih hungh diex oix ninh caux jienv mingh mborqv Yu^ndaa Deic-Bung, ninh ganh deic-bung, ninh ganh buonv fingx mienh, mv baac ninh zoux ziangx jangx oix mingh gau nor, mv baac za'gengh naaic hiuv duqv ninh mv oix mingh lorqc, weic zuqc ninh mv oix mingh daix ninh ganh buonv fingx. Ninh hiuv nyei, ninh hnamv Tin-Hungh nyei, benx win-wangv se Saulo zoux ninh benx win-wangv hnangv, ninh ganh yaac mv zorqv Saulo daaih benx win-wangv. Saulo oix lorz ninh maengc zorqv, mv baac ninh mv oix zorqv Saulo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv zeiz benx oix daix mienh nyei mienh. Aengx hnamv daaih Fi^li^saa^tin hungh diex oix ninh mingh, mv baac ninh mv noic horh hnangv. Mv baac ninh mv noic horh mingh, Tin-Hungh hiuv nyei. Ging-Sou mv gorngv, mv baac ndongc wuov Tin-Hungh longc wuov ninh nyei baengh, wuov dauh hungh diex nyei zuangx baeng-bieiv maiv i cong ninh mingh liuz, cingx daaih maiv haih fungc zoux, hungh diex zuqc zunc ninh da'nqaang nzuonx. Ih hnoi se borqv jienv ninh nzuonx oc. Ninh nzuonx, hungh diex gorngv heuc ninh nzuonx aqv. Mv dauh Aa^ki^aa hungh diex, Fi^li^saa^tin hungh diex heuc ninh nzuonx aqv. Nzuonx mingh Nzikv^lakv, dongh ninh paaiv bun deix dorngx dauh, weic zuqc ninh hmuangv doic zungv yiem naaic. Aengx maaih 600 baeng nyei hmuangv doic zungv yiem naaic, hnoi funx daaih mienh camv nyei yiem naaic oc. Liuz siang hnoi hnangv nor, nzuonx taux Nzikv^lakv hnangv, yiem naaiv mbuo mangc buatc gorngv maaih wuov Aa^maa^le^kai Janx, ninh gitv lungh ndiev daaih hnangv Ndaawitv nor, ninh mbuo daaih taux ziangh hoc zoux gong bou torngx baac nor, jiex naaiv lorz mienh luv, jiex wuov lorz mienh luv. Ninh gitv lungh ndiev deic-bung gengh waaic haic, ciouv haic. Yie la'hnamv taux se gorngv mbuo mienh yiem zuqc deix dorngx nor, da'sic mbuo zuqc mienh daix zuqc zong zuqc zouv nzengc, mbuo mv maaih Iu-Mienh fingx aqv. Mbuo yaac mv mborqv jaax henv, mbuo yaac mv zeiz mborqv jaax mienh. Ninh mbuo naaic daic nor mv zeiz daic dongh wuov mborqv jaax mienh, ziangh laangz daic njang nzengc. Mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei saeng-kuv, bienh fuix, lui-houx zorqv njang nzengc, ninh mbuo se hnangv naaic zoux. Gengh gamh nziex haic. Naaic gitv lungh ndiev naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo mv yiem zuqc, yiem zuqc nor mbuo da'sic mv maaih mienh ih hnoi aqv. Aengx nor Ndaawitv nzuonx taux naaic se buatc nor, ninh mbuo laangz Nzikv^lakv norm mungv naaic buov nzengc, longc douz buov qui nzengc. Ninh mbiauz jueiv, fu'jueiv, jaa-dingh bienh njang nzengc, saeng-kuv bienh njang nzengc. Liuz Ging-Sou gorngv ninh mbuo daaih za'naaic bungx sin bungx qiex nyiemv. Yiem naaic nyiemv, ninh nyei baeng, 600 baeng yaac nyiemv, ninh yaac nyiemv. Nyiemv nguiz nguiz nyei, ngoic ngoic nyei, wuov baeng domh qiex mbui nyei nyiemv. Liuz nyiemv gau, nyiemv taux maiv qaqv nyiemv aqv, cingx daaih za'gengh maiv haih nyiemv. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem naaiv Ndaawitv nzauh duqv kouv gau, mv daan wuov auv-jueiv zuqc mienh caangv mingh hnangv. Ninh i dauh jueiv, ninh i dauh auv zuqc caangv, wuov deix baeng nyei auv-jueiv zuqc caangv nzengc. Ndau wuov liuz ninh mbuo se daaih hnoi ndongc naaic kouv ndongc naaic nzauh. Mv daan mbuo naaic da'luoqc yiemc gorngv Ndaawitv naaic gengh haiz ndau wuov taux ndoqv gorx, kouv duqv taux ndoqv gorx, mv daan nzauh zuqc caangv auv-jueiv, auv-jueiv zuqc wuov mienh caangv mingh hnangv, yaac mv duqv daix mienh fai nor fai yaac mv hiuv. Aengx mv daan mbuo naaic dongh wuov caux ninh yiem nyei wuov deix baeng, 600 baeng naaic caangh laangh daaih gorngv oix longc la'bieiv zong Ndaawitv daic aqv. Liuz aeqv, ninh nzauh gorx hnangv nor gorx mv baac weic zuqc ninh mbuo nor zoux se weic zuqc dauh dauh yiem hnyouv kuh yiem ndo nyei dorngx za'gengh haih qiex jiez haic Ndaawitv wuov dorh jienv ninh mbuo mingh gorx hnangv nor nyungc. Ndaawitv ganh yaac mv baac mv zeiz zeiz oix nor lorqc, mv deix Ndaawitv yaac mv zeiz nduov ninh mbuo, ninh ganh daaih lorz Ndaawitv oc. Mv baac borqv jienv mingh gorngv Ndaawitv hnangv nor zoux dongh ninh kouv dingc nyei ziangh hoc, mv maaih qaqv nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem da'luoqc yiemc gorngv Ndaawitv mv maaih qaqv, ga'ganh mv maaih qaqv, mv baac ninh lorz duqv buatc siang-qaqv se yiem Tin-Hungh. Ninh lorz duqv siang-qaqv yiem Tin-Hungh daaih, bun ninh maaih qaqv deix. Ninh ziouc gorngv mbuox wuov Aa^mbi^aa^taa, yietc dauh sai mienh, tengx wuov mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh. Aeqv, ninh se benx Aa^hi^me^lekv nyei dorn. Aeqv, ninh maaih deix domh lui, dongh zuqv jienv lorz Tin-Hungh za'eix wuov deix domh lui. Mbuo jangx duqv oc, Aa^mbi^aa^taa se mbuo ninh nyei die se Aa^hi^me^lekv. Ninh mbuo maaih fu'jueiv camv nyei, maaih 70 lengh dauh mienh benx sai mienh yiem norm mungv heuc Norpc. Wuov ninh mv zeiz sai mienh zuqc daix se weic zuqc Ndaawitv biaux Saulo ziangh hoc biaux taux naaic daaih liuz mingh lorz njuov caux Aa^hi^me^lekv caux lorz zung wuov nzuqc ndaauv. Liuz maaih dauh wuov I^ndom Janx bei benx wuov heuc Ndo^ekc, benx wuov Saulo nyei mangc ba'gi yungh nyei bieiv. Yiem naaic buatc Ndaawitv mingh lorz dauh sai mienh tengx ninh lorz, tengx Ndaawitv lorz Tin-Hungh za'eix. Ninh ziouc mingh gox Saulo. Saulo daaih caux daaih taux zorqv biauv mienh, tengx sai mienh 70 lengh dauh daiv njang nzengc, zengc wuov dauh Aa^mbi^aa^taa. Wuov zengc wuov dauh se biaux cuotv maengc mingh biaux lorz Ndaawitv caux Ndaawitv yiem. Ih zanc naaiv se dongh wuov dauh mienh oc. Ninh heuc Aa^mbi^aa^taa dorh deix domh sai lui, wuov dorh deix lui daaih bun ninh, ninh lorz Tin-Hungh za'eix. Duqv deix domh lui daaih, ninh ziouc naaic gaax Tin-Hungh, ninh horpc zuqc mingh zunc nyei fai, zunc duqv nyei fai, zunc duqv zaaic nyei fai, Tin-Hungh bun ninh zunc nyei fai. Naaic liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gunv zunc, wuov zunc duqv zaaic nyei, zunc zaaic daaih yaac meih aengx haih mborqv duqv ninh hingh, aengx zorqv duqv nyungc-nyungc daaih nqaang nzuonx duqv. Duqv liuz Tin-Hungh waac ninh ziouc za'gengh jienv deix 600 baeng mingh. Mingh gau maaih 200 baeng blatc mau cun, blatc kouv cun mingh, mingh mv duqv liuz hitv njiec wuov, maaih 400 baeng caux jienv ninh mingh. Mingh gau ninh mbuo zorqv duqv dauh wuov I^yipv Janx, benx deix Aa^maa^le^kai nyei bou, ninh mbuo guangc mingh weic zuqc ninh butv baengc mingh mv duqv. Ninh mbuo bun njuov ninh nyanc, bun wuom ninh hopv liuz henv deix. Ndaawitv naaic gaax ninh, haaix dauh ninh gorngv mbuox wuov deix liuz, ninh gorngv se benx, ninh benx dauh Aa^maa^le^kai nyei bou. Ninh benx dauh Aa^maa^le^kai nyei bou, dongh wuov mingh lorz mienh luv mienh wuov. Ninh la'benv se benx dauh naaiv Aa^maa^le^kai Janx. Ninh butv baengc daaih mingh duqv deix guangc ninh mingh. Ndaawitv heuc ninh dorh mingh lorz. Ninh gorngv se gorngv Ndaawitv laengz mv daix ninh, nqa'haav yaac laengz mv jaux ziec ninh bun ninh la'benv nor, ninh dorh mingh. Ndaawitv laengz liuz waac, ninh dorh mingh lorz buatc liuz, Ndaawitv mbuo mborqv hingh mi'aqv. Mborqv hingh jaax, nyungc-nyungc duqv caangv douz nqaang nzuonx nzengc daaih. Ninh mbuo fu'jueiv, auv-jueiv, jaa-dingh, zungv nyungc-nyungc dongh zuqc caangv mingh nyei, ninh mbuo duqv daaih nqaang nzuonx nzengc liuz aqv. Maaih qangx baav mbuo hnangv Ndaawitv nor, ndau wuov zuqc dorh jienv mbuo hmuangv doic mingh, mingh hitv deix mbuo dorh lingh wuonh nyei jauv, mv baac mingh hitv deix sin-sei nyei jauv, buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc, buangh zuqc naanc zingh daaih. Mbuo ganh yaac kouv, mbuo ganh buangh zuqc nzauh, buangh zuqc nyiemv, buangh zuqc mba'nziu mun nyei ziangh hoc, dongh mbuo dorh nyei mienh yaac mv tengx mbuo. Ninh mbuo yaac buatc ganh nyungc da'nqaang daaih guaix mbuo, da'nqaang daaih aengx mbienv zuiz bun mbuo. Mbuo ganh zungv maaih kouv nyei jauv nyiex mv dongz aqv. Dongh caux mbuo doic ninh mbuo aengx jaa deix ngatv mbuo, hnangv Ndaawitv nor, auv-jueiv zuqc mienh caangv nzengc, mbuo nyei baeng maanh nyei auv-jueiv zuqc caangv nzengc. Mbuo nzauh mbuo nyei yaac caux jienv nzauh ninh mbuo nyei. Aengx nzauh mingh nzauh daaih, aengx ninh mbuo caux se aengx gauh qiex jiez bun mbuo, caux mv cengx jienv nzauh mbuo nyei caux qiex jiez bun mbuo, caux oix bouh la'bieiv zong mbuo. Mbuo dorh jienv jiu-baang mingh fu-sux Tin-Hungh, oix bun ninh maaih buonc caux Ziouv Tin-Hungh, mv baac mingh hitv deix buangh zuqc sic, mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, nzauh lingh wuonh, nzauh sin-sei ziangh hoc fai haaix nyungc yaac benx duqv nyei. Mbuo guanh, dongh mbuo dorh nyei guanh, dongh ninh fatv jiex nyei guanh, ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv, ninh mbuo da'nqaang daaih qiex jiez mbuo hnangv nor. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, mbuo nzauh taux ndoqv aqv. Deix ziangh hoc baamh mienh maiv qaqv bun mbuo, mbuo ganh qaqv nzengc aqv. Ndaawitv gorngv mbuox, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, mv baac Ndaawitv lorz buatc Tin-Hungh nyei qaqv, lorz buatc ninh Ziouv, ninh Tin-Hungh qaqv daaih tengx ninh. mbuo sin seix nyei qaqv nzengc, Tin-Hungh nyei qaqv ziouc mv nzengc. Nor se daaih gorngv yiem seix zaangc mbuo kaux zinh kaux nyaanh haaix nyungc yaac haih jomc, kaux mienh kaux muoz yaac haih jomc. Maaih norm hnoi jomc benx setv mueiz. Maaih deix liemh nqox, maaih deix liemh auv, kaux bangc nqox, kaux bangc auv, kaux bangc dorn, kaux bangc jueiv, maaih norm hnoi yaac haih jomc. Maaih norm hnoi dongh mbuo kaux nyei haih setv mueiz bun mbuo. Maaih norm hnoi dongh mbuo kaux duqv zuqc norm ziangh hoc, maaih norm hnoi mbuo kaux mv zuqc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, daaih daic aqv. Mbuo mangc Ndaawitv, ninh hnangv nor yaac nyungc-nyungc nzengc nzengc liuz, maiv maaih yietc nyungc zengc njiec. Mv baac ninh maaih dauh Tin-Hungh, maaih dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov mv haih nzengc mv haih jomc, dongh mbuo mangc mv buatc, dongh mbuo mv zuqc nyiex. Yiem jienv wuov dongh nyungc-nyungc setv mueiz bun mbuo, nyungc-nyungc bun mbuo mv lamh kaux dorngx. Ninh se zeiz maaih jauv, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, ninh haih mingh baeng daaih longc duqv, haih kaux duqv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh kaux. Aengx bangc naaiv se mbuo ganh jiez gorn mbuo haih kaux duqv zuqc Tin-Hungh dongh nyungc-nyungc nzengc, nyungc-nyungc nzengc liuz, nyungc-nyungc mbuo kaux mv zuqc, nyungc-nyungc jiex nzengc, nyungc-nyungc mbienv daaih doix-dekc mbuo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yiem bun mbuo kaux, bun mbuo bangc. Mv baac da'yietv nyungc mbuo zuqc jangx jienv gorngv, Ndaawitv lorz Tin-Hungh mv zeiz ih hnoi dongh buangh zuqc louh donx mbaengx nyei ziangh hoc, buangh zuqc wuov douz buov za'ndiev ziangh hoc, maiv lamh kaux dorngx ziangh hoc. Ninh lorz Tin-Hungh zinh ndaangc cin seix maanc doic, ninh jiez gorn lorz Tin-Hungh ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh zinh ndaangc, zinh ndaangc, zinh ndaangc benx ninh Ziouv, benx ninh Tin-Hungh ceix jienv dongh yiem taux ih hnoi daaih. Ih hnoi se daaih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Dongh wuov maiv lorngx kaux dorngx ziouc se haih kaux duqv zuqc Tin-Hungh. Yie zaeqv kuinx mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic gorngv, Tin-Hungh oix zuqc benx da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv gaengh maaih sic, mv gaengh maaih la'nyauv, Tin-Hungh oix zuqc zoux mbuo doic, fatv jiez dauh doic, bun mbuo mv dungx bun haaix dauh nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh mbu'ndongx qangx, mv bun zinh mv bun nyaanh nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh mbu'ndongx qangx. Bun mbuo caux Tin-Hungh mbu'ndongx qangx mv maaih nyungc nqaeqv. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh ziangh jienv, Tin-Hungh zuqc ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Zuqc maaih naaiv mbuo taux kouv ziouc mbuo se haih lorz duqv buatc ninh, lorz duqv zuqc ninh, haih jouh duqv zuqc ninh, haih mingh hluo duqv zuqc ninh nyei qaqv daaih kaux ninh. Se gorngv mbuo zuov jienv maaih mienh camv nyei hnangv nor lorqc, yie buatc jiu-baang haih korv-lienh haic. Maaih zinh maaih nyaanh longx henv ziangh hoc hnangv Ndaawitv nor, maaih qaqv maaih baeng ziangh hoc nor mv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Mv baac zuov taux maiv lamh kaux dorngx ziouc cingx lorz Tin-Hungh. Yie buatc jiu-baang maaih mienh camv nyei hnangv naaic zoux. Yie lorqc gorngv mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Mbuo buatc Ging-Sou njaaux nyei mienh naaic, longx nyei mienh mv hnangv naaic zoux. Dongh ninh mbuo kaux duqv zuqc Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv hnangv naaic zoux. Ninh mbuo longx Tin-Hungh yaac zoux Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo kouv ziangh hoc yaac Tin-Hungh yiem wuov, longx ziangh hoc Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, mv bungx lorqc mueic Tin-Hungh yietc dang. Mbuo hnamv gaax mbuo, mbuo ganh nyei mienh oc, mbuo ganh mienh caux mienh, laanh caux laanh fih hnangv nyei. Mbuo caux haaix dauh la'haaix benx doic naaic, mbuo jienv nyei doic naaic, mbuo yietc dang yaac mv horpc zuqc bungx guangc yietc dang. Ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc maaih jiu tong ziangh diuv nyei mingh. Dongh mbuo maaih naanc zingh ziangh hoc mbuo maaih hnangv ninh yaac hiuv, ninh maaih mbuo yaac hiuv. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc ziangh hoc mbuo ziouc haih taux ninh, ninh haih taux mbuo. Mbuo baamh mienh doic mv baac mbuo bungx lorqc mueic. Dongh mbuo kouv ziangh hoc liemh zeih lorz ninh mv buatc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv mbuo yiem haaix. Mbuo lorz ninh mv buatc, ninh lorz mbuo mv buatc. Mbuo nyei doic haaix dauh mbuo zuqc bangc nyei, mbuo ziangh diuh haaix zanc borqv jienv yiem ziangh diuh nyei mv bungx lorqc mueic dangh. Ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc hiuv duqv doic oc. Hnangv nor, mbuo caux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Mbuo caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mbuo nyei daux gaux, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo fu-sux nyei jauv ziangh diuh, bun Tin-Hungh caux mbuo juangc jauv mingh, mbuo se dongh jienv nyei ziangh hoc mbuo se lorz duqv zuqc, lorz duqv buatc, bangc duqv zuqc, kaux duqv zuqc. Caux maanc cingx duqv bun baamh gen haaix nyungc daaih dangv zuqc mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, qiemx zuqc yiem, qiemx zuqc longc, qiemx zuqc zinh nyaanh, qiemx zuqc mienh muoz cien-ceqv, mv baac mv bun haaix nyungc daaih ndongc wuov dangv zuqc mbuo caux Tin-Hungh oc. Daaih hnangv mbuo doic, baamh gen nyei doic nor, haaix dauh jienv jiex mbuo mv bun ganh dauh daaih dangv zuqc ninh caux mbuo. Bun mbuo mv zeiz kungx hoqc hiuv hnangv, bun mbuo yaac hoqc zoux hoqc zuotc jienv mingh oc. Mbuo se duqv Tin-Hungh fuqv zoiv jaax gauh camv jiex. Baamh gen ninh ga'naaiv benx dangh baav hnangv. Mbuo duqv daaih, mbuo maaih daaih longc weic bun mbuo aengx fu-sux jienv Ziouv mingh, yaac bun ganh dauh haih duqv qangx buatc Tin-Hungh nyei zingh en, yaac mbuo benx wuov ziangh jienv nyungc zeiv bun ganh dauh ceix jienv. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.